Takbir artin Allahu Akbar. Ihram haram. Amun secara ilmu tarekat, ilmu tasawuf, haram teinget jok selain Allah. Sai-sai kayun mi'raj sembahyang. Sehingga amun sembahyang niki berarti ite taek jok Allah. Sehingga tiang pelungguh niki mi'raj kepada Allah lewat awak saq empat. Ha? Awak saq luah, kemudian pandang saq dalem ati, pandang saq dalem malik roh, pandang saq dalem malik rahasia. Rahasia niki ye tao Allah. Ngeraos kance Allah, bepisiq kance Allah. Ha? Saq biase manusie sembahyang ye mbace. Ndeq nuah ngeraos, ndeq nuah bepisiq. Ha? Secara umum, ndeq mpileq kalangan, eng tuan guru, eng ustaz, eng tiang pelungguh saq ndeq naraq ilmu, tetep pade entan sembahyang, ite mbace. Pantes tiang pelungguh niki sembahyang uleq masih tekocet laeq, nyengke tuah mangkin ndeq tuah nikmat sembahyang lantaran ndeq tuah ngeraos kance Allah no. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال sembahyang syariat, takbiratul ihram. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan. Ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan segala urusan tiang pelungguh, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat, tiang pelungguh mudah-mudahan tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampi jelo kelima jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, taun teterima nikmat, taun tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh uleq taoq saq mulie, majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia, ilmunya Allah, untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Tesyukur cemuh tipaq Neneq masih tican irup, tican tesehat. Sengaq saq due niki, ie sangat berharge. Iniq saq due niki salah sekeq niniq entelang. Masih bilu umur, sehat ndeq araq. Jok jeding ndeq tao. Karing jaq lumbar jok majelis taklim at-tazkir. Jeding ndeq tao. Umur masih bilu, sehat laguq bis. Iniq kadang-kadang sehat masih kenceng, umur nebis. Salah sekeq. Iniq terjadi. Yen. Lueq masih bilu umur karing setaun, 2 taun, 3 taun. Laguq enggaq leq tipah daan taun. Ndeq uah ngesok-ngesok. Nah, lueq masih sehat, masih kenceng. Tokol melinggih kance temue leq sangkok. Antih semendiq tie bapaq onin, antih ak tulak baris, araq jake bait lalo barabar montor, mu tengaq-tengaq langem tomplokan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Loq nie, loq cecep, ie mate, unin. Jauq segerah nyaq mate bareng saq bareng tokol ngupi, unin. Neneq ndeq araq aran segerah. Amun dah mate, jaq mate. Kenceng masih sehat, laguq umur no habis. Alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh niki sehat temasih, umur temasih. Tinggal jaq mangkin sehat kance umur niki, jaq teisi. Isi, isi amal ibadah. Alhamdulillah, uleq kelemaq mangkin niki mauq teisi. Ha? Mauq teisi mangkin sehat, umur, tenage tiang pelungguh, mauq teisi leq majelis ilmu. Alhamdulillah. Mangkin telanjutan pembahasan, masih tebahas masalah sembahyang. Jaq sebis mangkin tasekeq laguq entan. Ha? Uiq kan, pire rukun sembahyang, Ibu? 13. Uiq, napi bicara tu, uiq? Nganjeng kira lu saq lupaq meno. Ha? Nganjeng uiq. Nah, ni mintoh nganjeng, ie tu tebace usalli. Amun ndeq tao bace usalli, kanggo ndeq tebace. Nah, saq penting niat. Cuma usalli niki basen Imam Nawawi, liyusa'idal qalbi. Adi ie siq tebantu angen, adi saq becat kendetan niat. Ha? Ha. Laguq angin taq ndeq bace sah masih sembahyang. Ha? Nah, saq penting niat. Mana mangkin pindah jok takbiratul ihram. Kan ni mintah nganjam takbir ibu nggih. Sai ngaq takbir nyeken setokol. Araq. Nah, berarti nganjeng nyampun takbir. Takbir niki araq due. Takbiratul ihram, takbir intiqal. Ini paran cara bahasa Arab. Amun takbiratul ihram niki takbir saq pertame. Ha? Saq pertame ni mintah usalli, ie ampun angkat ime sambil saq muni kene Allahu, nah niki teparan takbiratul ihram. Amun takbiratul intiqal, takbir pindah. Nimin waladdallin. Amin. Terus at pindah jok ruku kan? Napi ongkat? Allah. Napi ongkat ibu? Allah. Nah, takbir jok ruku niki teparan takbir intiqal, takbir pindah. Kene. Ha? Nganjeng jok ruku pindah. Sambil sekene Allahu Akbar, ie aran takbir, sami Allahu liman hamidah. Baris ni minta pindah jok sujud, Allahu Akbar. Pindah jok tokol, Allahu Akbar. Pindah jok sujud, Allahu Akbar. Pindah jok nganjeng rekaat kedue, Allah. Nah, pindah-pindah niki, amun temuni kene Allahu Akbar, ie teparan takbir intiqal. Napi ibu? Napi bahasa jaman? Pindah. No. Takbir pindah kene. Ie kene intiqal, jamak-jamak. Amun tiapal bahasa Arab kene intiqal, salah uni, ente laun. Cukup takbir pindah uni. Ha? Ie bahasa ente. Nah, saq pertame niki takbiratul ihram. Ie jari pembuka sembahyang. Amun dah muni kene takbir aparan Allahu Akbar, takbiratul ihram berarti wah tame dalam ibadah sembahyang. Dakan jaq wah nganjeng laguq muni man takbir, ndeqman tame jok sembahyang. Nah, sehingga ndeqman tebukaq. Tebukaq sembahyang niki siq takbiratul ihram. Napi arti takbiratul ihram? Takbir artin Allahu Akbar. Ihram haram. Ha? Haram. Amun tah muni kene Allahu Akbar sambil angkat ime tame jok sembahyang, saq kanggo gaweq baruq di temang sembahyang haram tegaweq. Ie kene. Ha? Haram tegaweq. Baruq kanggo tengupi, kanggo tengelor, kanggo tenginem, kanggo tengeraos, kanggo telampaq, kanggo tepelai. Ha? Yen. Laguq amun menah kene Allahu Akbar tame jok sembahyang teparan takbiratul ihram, saq baruq lueq niki haram tegaweq. Pedas? Ie kene takbiratul ihram, takbir yang haram. Amun wah tame jok sembahyang, Allahu Akbar, ndeq kanggo ngeraos. Sai-sai dateng, jauqan tekepeng, pire-pire jute. Ha, ndeq kanggo timbal, antih kete semendaq unin, ndeq kanggo. Pedas? No. Ha? Kemudian ndeq kanggo lampaq, kali jaq pelai. No. Ha? Ndeq kanggo lampaq. Ngeraet gati laloq ndeq kanggo. Ha? Allah, wong, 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 ngenyet tunin berangkat. Nah, ni neket to cocok berangkat to si gati sakit. Berarti batal sembahyang. No. Pedas? Batal sembahyang. Sehingga ndeq kanggo niki keruit telu kali. Niki ndeq kanggo atau betek ndeq kanggo te ajong-ajongan telu kali. Amun due kali kanggo. Malik ngaku. Kanggo dua kali, telu kali ning kanggo, paling kurang bom batal telu kali. Nah, niki adalah ia saq beleq, anggota saq beleq. Kemudian amun niki kanggon pire-pire kali, laguq makruh. Ha? Tekako siq berangkat, gendit tutuq uah, neketan saq niki. Lampak ime niki neketan. Dendeq keruit. Niki doang ngeruit. Kanggo laguq makruh. Pedas? Wah, kibarat niki. Nah, niki adalah niki ye entan ye kena takbiratul ihram. No. Ngelor ndeq kanggo, nginem ndeq tekanggo. Amun tuah takbiratul ihram. Ibu, amun tuah keloran kemanisan, ontal-antil, pulek, ape endah saq manis-manis no? Ha? Amun jaq sembahyang, bekemomoh julu amun tuah wudu. Ha? Bekemomoh. Ye kembeqn? Amun keloran kemanisan atau misal napi aran, kurme, mun ndeq tuah bekemomoh, pasti naraq neket uleq selak gigi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sugul manis. Ha? Mu ie ambelet, batal sembahyang. Pedas? Nah, ie ampun bekemomoh julu. Berarti ndeq kanggo nginem, ndeq kanggo ngelor. Niki amun te sampun takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram niki araq empat wajib tipaq tiang pelungguh. Empat wajib. Baruq tame, baruq pekih leq mpelai. Ha? Mangkin tame sekediq. Takbiratul ihram nyeken sekene Allahu Akbar. Araq empat wajib tipaq tiang pelungguh. Pertame, ihram. Saq kedue, mi'raj. Saq ketelu, munajat. Saq keempat, tabdil. Ha? Mbe kenen ihram, napi kenen mi'raj, napi kenen munajat, napi kenen tabdil. Pertame, ihram. Arti ihram niki mengharamkan. Haram. Napi haram inget selain siq Allah. Laguq amun secare ilmu pekih, haram tesebut selain Allah nyangken takbiratul ihram. Saq wajib tesebut Allah. Ha? Allahu Akbar. Niki saq wajib tesebut nyangken takbiratul, berarti amun selain siq Allah jaq tesebut haram. Ha? Haram. Bapak Jokowi, Allahu Akbar. Haram tesebut selain. Sai saq jaq sebut selain siq Allah. Haram. Ha? Ndeq kanggo tesebut selain siq Allah. Niki amun secara ilmu fikih, ilmu syari'. Amun secara ilmu tarekat, ilmu tasawuf, haram teinget jok selain Allah. Ha? Pedas? Baruq dalam syara ilmu syariat, Allah uni ui biwi. Ndeq kanggo tesebut selain Allah. Kemudian atit niki ndeq kanggo inget selain Allah. Ha, pedas? Kan ui nyangken saq nganjeng niki ite piaq alif. Alif niki adalah indi nuah mati tetep irup. Yen. Uleq dunie sampe akhirat saq irup araq sekeq. Sai? Allah. Tiang pelungguh niki tirupan ndeq tuah irup, saq irup adalah Allah. Nah, berarti Allah saq irup nganjeng ite piaq, nganjeng niki adalah alif. Ya. Saq kedue, nganjeng niki ite piaq angke sekeq. Pedas? Angke sekeq. Dinaraq angke sekeq tindoq, pasti nganjeng. Berarti awak saq nganjeng niki ite piaq angke, hakikat saq sekeq niki adalah sekeq saq miaq, sekeq saq nyematiq, sekeq saq ngirupan, sekeq saq berembe rezeki, sekeq saq nyehatan, dan segala-galanya araq sekeq, yaitu Allah. Berarti nyangken tenganjeng niki ite entan nu entan Allah. Pedas? Ni mintuh ngitke Allahu Akbar, unin-unin Allah. Muq mangkin dalam ilmu tarekat, adin saq angen, angen, adin saq sekeq, ie unin, ie entan, ie angen. Pedas? Nah, berarti sekeq. Nah. Niki adalah mulai yen tentang sembahyang. Ada kembe ite ngiri-ngirian macem lai angen. Hah? Nah, niki adalah tiang pelungguh mangkin, adin betul-betul. Nganjeng niki betul-betul adin saq ie entan, entan Allah. Ni kena Allahu Akbar, adin saq muni niki adalah Allah. Muq angen niki adin saq angen Allah. Pedas? Nah, niki adalah amun teboyaq dengan saq telu. Sehingga nin bau teboyaq dengan sekeq doang. Nah, misal Meke, ha, boyaq dengan muri ning kesenggitan. Ha, mbe ie unin. Ha, baru jaq pedas nurun alis senu unin. Dan boyaq dengan muri ning kesenggitan. No. Ade sampai mbe dengan araq tanggaq, ade saq kendaitan. Ha. Tanggaq boyaq lengan nganjeng kendaitan, boyaq lengan uni kendaitan, boyaq lengan angen kendaitan. Pedas? Nah, niki adalah ihram. Kemudian Mi'raj. Mi'raj. Mi'raj niki taek. Napi, Ibu? Kan piran ndeqman puase niki kan Mi'raj, nggih. Ngaraqan pengajian. Mi'raj niki taek. Mule jaq arti Mi'raj niki anjah. Napi, Ibu? Anjah. Asal kalimat Mi'raj niki araja. Araja ya'ruju urujan arijun ma'rujun u'ruj la ta'ruj. Ma'rajun ma'rajun mi'raj. Araja taek. Ya'ruju kenyengken taek. Ha? No, urujan taek. No, arijun, ie taek. No. Ha? Ma'rujun, ie tetaikin. Pedas? No. U'ruj, dindiq taek. Ha? U'rujut, besurun. U'ruj, taek. Taek. Bebalaq, la ta'ruj. Ngiq taek. Ha, baru njuk isim alat. Isim alat niki mi'raj. Jadi mi'raj niki asal kalimat araja menjadi mi'raj, isim alat. Alat isiq taek. Pedas? Anjah, undak-undak, sanggeng, tingklas. Napi aran dah? Niki alat isiq, jadi mi'raj niki main kesimpulan adalah taek. Ha? Nah, taek niki adalah naik, naik pandangan kepada Allah. Naik pandangan kepada Allah. Sengaq tiang pelungguh de. Amun Nabi Mi'raj lengan Masjidil Haram ke Aqsa niki alam nyate. Lengan Aqsa ke langit malah alam malakut. Lengan langit ke Sidratul Muntaha alam jabarut. Lengan Sidratul Muntaha kepada Allah alam lahut. Ha? Niki amun Nabi Mi'raj. Mangkin tiang pelungguh niki amun temi'raj lewat solat. Sai-sai kayun Mi'raj sembahyang. Sehingga amun sembahyang niki berarti ite taek jok Allah. Pedas? Berembe entan jaq taek, taek pemandangan. Berembe entan taek pemandangan, pandangan zahir, pandangan batin. Awak tiang pelungguh niki berlapis empat. Awak saq luah, awak saq dalem ati, awak saq dalem ati roh, awak saq dalem malik, ie aran rahasie. Ha? Pandang mangkin niki, amun leq syariat berembe care mi'raj, pandang awak. Berembe entan pandang awak, perhatian awak, amun ndeqman tepeng nganjeng, bagus santen jap. Yen. Nah, kemudian ni min takbir, ariq bagusan tan jap takbir. Berembe entan imen. Imen amun secara ilmu fikih, due saq termasyhur. Amun angkat ime, ine nime niki adeq papah kance saq lembut niki. Pedas? Ie lembut ibu niki. Nah, saq kedue, care saq termasyhur, adeq empampah ranggot ime niki kance dade. Ha? Nah, laguq niki ilangan tekadu. Araq ton tekadu mangkin oleh kalangan batur-batur saq luah Imam Syafi'i pendapat. Ha? Ha. Nah, niki, ie haq termasyhur araq due. Araq due, angkat ime niki entah deriki, saq kedue entah deriki. Nah, mangkin tiang pelungguh niki, angkat ime niki adalah ie sunat. Andit ndeq angkat ime sah sembahyang. Laguq ndeq naraq ruen tesembahyang. Ha? Selung-selung Allah. Sah jaq sembahyang. Laguq kurang sempurne. Nah, niki adalah Mi'raj, nggih. Amun ndeqman tepeng tan tenganjeng, pandang care tenganjeng niki adeq saq tepeng. Ha? Naik pemandangan, sehingga tiang pelungguh niki Mi'raj kepada Allah lewat awak saq empat. Ha? Awak saq luah, kemudian pandang saq dalem ati, pandang saq dalem malik roh, pandang saq dalem malik rahasie. Rahasie niki ie tao Allah. Berarti ie aran Mi'raj. Pedas? Nah, mangkin Mi'raj dengan syariat, amun sembahyang syariat Mi'raj niki adalah perhatian awak. Berembe care nganjeng, berembe care ruku, berembe care sujud, berembe care tokol, berembe care salam. Nah, amun ie siq perhatian, berarti masih Mi'raj oleh awak. Nah, ndeqman menuju Allah. Pedas? Nah, laguq sampunan te kecewe. Ha? Sampunan kecewe. Mbe saq mule ilmu? Ie wah jaq kadu nggih. Nah, pokokn wah, amun tah perhatian awak kan solah entan tenganjeng, solah entan teruku, solah entan tesujud, solah entan tesalam, insyaallah teterimaq no sembahyang. Nah, cuma nilai niki jadi hadapan Allah. Ha. Saq kedue, mangkin Mi'raj. Naik pemandangan, baruq awak saq siq tepandang. Perhatian awak care tenganjeng, care teruku, care tesujud sampai salam, laguq mangkin pindah adeq taek pemandangan tiang pelungguh dari awak jok ati. Pedas? Dari awak jok ati. Amun nah selesai entan temangkin tiang pelungguh niki nganjeng, ruku, sujud, wah angkat perhatian awak, saq siq perhatian adalah ati. Pedas. Oleh syariat baru awak ie siq teperhatian. Nah, laguq amun dalam ilmu tarekat, saq teperhatian adalah ati. Nah, mangkin awak niki berembe-rembe tanaq nganjeng kah teperhatian. Enjongkor, enjenggaq, engengge, ndeq tuah perhatian. Saq siq teperhatian adalah ati. Pedas? Nah, amun wah ati niki teperhatian, berarti ie taoq tiang pelungguh niki inget jok Allah. Amun leq biwih baruq kene Allahu Akbar, ite sebut Allah. Laguq mangkin nyengken saq kene Allahu Akbar niki unin biwih, ati niki muni kene, nah, berarti ie unin, ie angen. Pedas? Segerah mani ngerti. Hah? Nah, niki adalah pindah pemandangan. Pindah pemandangan dengan awak tipaq ati. Ati niki Baitullah. Qalbul mu'mini baitul. Atin dengan beriman niki adalah rumah Allah. Laguq sampunan te angenan ibu bapak, oh ie, toq ncongok Allah oleh ati. Ndeq nie. Neneq niki ndeq bedoe taoq, laguq mbe-mbe taoq nie araq. No. Pedas? Ndeq oleq atas, ndeq oleq bawaq, ndeq oleq lempeng, ndeq oleq kiri, ndeq oleq kanan, ndeq oleq julu, ndeq oleq mudi, ndeq oleq dalem, ndeq oleq luah. Ndeq naraq oleq dalem nie. No. Muq mbe taoq? Hah? Lamun masih araq taoq, berarti makhluk. No. Tiang pelungguh niki saq butuh siq taoq. Tiang mangkin tokol leq atas kursi, ie kembeq lantaran ie kosong kursi, ie ampoq tao tokol. Muq mangkin pelungguh kayun taq melinggih leq kursi niki, muq tiang tokol deriki, em tao bae. No. Hah? No. Otomatis saq kosong taoq, mbe taoq kosong, leq atas otak. No. Amun neneq jaq mbe-mbe taoq, nie araq, laguq ndeq bedoe taoq. No. Pedas? Ha, ya ampun mangkin tiang pelungguh deh. Ati niki Baitullah. Laguq sampunan taq yakini bahwa Allah niki dalem ati. Ie tao teinget jok Allah, ie kenen. Ha? Oleh ati niki tao teinget jok Allah. Nah, mangkin teberajah. Rumah Allah niki pemulia, Ibu. Ha? Pemulia mangkin. Kereng-kereng tan sapuh. Ha? Kereng-kereng tan pel. Ha? Balin temesaq doang ndeq demen lamun benes, yen. Apalagi balin neneq. Ha? Balin neneq niki, Baitullah niki, atin tiang pelungguh muq kereng-kereng, tan tesapuh, tan tepel, tan tebisuq, tan telap. Ha? Adin kembin, adin saq mones. Napi siq kotor? Isiq kotor niki adalah dunie. Dunie niki adalah jifah, bahasa Nabi, "Ad-dunya jifatun." Dunie niki adalah bangke. No. Bedoe te montor tamaq jok atin, berarti te tamaq bangke. Bedoe te gabah tamaq jok atin, berarti ite tamaq bangke. Bedoe te kalong, bedoe cincin emas tamaq jok ati, bangke, berarti ite tamaq bangke jok Baitullah. Nah, saq tamaq mangkin adalah saq ipin bale. No. Ha? Saq ipin bale? Allah. Ie siq teinget. Ie tao teinget. Ie tipaq teinget. Pedas? Inget jok Allah. Laguq kelambian tiang pelungguh niki Baitullah ndeq tuah persiq. Ndeq tuah bisuq, ndeq tuah elap, ndeq tuah epel. Ie penoq isiq bangke. Ie penoq isiq temui. Montor tamaq jari temui. Gabah tamaq jok atin jari temui. Emas tamaq jok bale neneq jari temui. Akhir saq ipin bale ndeq naraq langan. Pedas? Iya, ampun mangkin tiang pelungguh persi ati niki dengan sifat-sifat dunia, sifat-sifat yang tercela, memasukkan Allah, ingat jok Allah, Allah, Allah. Baru tiang pelungguh niki bersih. Ye satu len, ye pin bali, ye isi. Ha? Nah, niki adalah Mi'raj. Kemudian saq ketelu, ni minuh Mi'raj. Awak tipaq ati, ati tipaq roh. Nah, Mi'raj ti roh niki jaq hakikat ipin. Astaga. Be petugas terpal nie kelep. Ben tahun baru. Mi'raj. Mi'raj syariat awak, Mi'raj tarekat ati, Mi'raj hakikat roh, Mi'raj makrifat rahasie. Rahasie niki ye tau rase. Rase adalah rahasie. Ini lanjutan. Iki tentang tarekat. Kemudian saq ketelu munajat. Wajib tiang pelungguh nyengken saq takbiratul ihram niki adalah munajat. Arti munajat niki ngeraos, bepisiq. Napi basen bepisiq? Ah? Napi aran? Ah, bepisiq. Aran munajat. Nah, sai kancen te ngeraos, sa kancen te ngeraos, sai kancen te bepisiq, Allah. Nah, ie keren munajat. Nah, tiang pelungguh nyengken sembahyang niki wajib munajat. Ngeraos kance Allah, bepisiq kance Allah. Ha? Saq biase manusie sembahyang, ie mbace. Ndeq nuah ngeraos, ndeq nuah bepisiq. Ha? Secara umum, ndeq pileq kalangan, eng tuan guru, eng ustaz, eng tiang pelungguh saq ndeq naraq ilmu, tetep pade entan sembahyang, ite mbace. Yen. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah. Subhana rabbiyal azim, ya amdi. Subhana rabbiyal azim. Ie mbace aran no, ndeq ape ngeraos kance Neneq. No. Hah? Pantes tiang pelungguh niki sembahyang uleq masih tekocet laeq, nyengken tuah mangkin ndeq tuah nikmat sembahyang lantaran ndeq tuah ngeraos kance Allah. No. Ndeq nuah ngeraos lasing, coba ngeraos. Sehingga tau nikmat niki adalah ngeraos kance bepisiq. No. Yen. No. Giram ngeraos. Hah? No. Pisiq girang. Ngeraos wah araq nikmat. Paling nikmat bepisiq. No. Coba, ibu, bapak kance ngeraos engkah sembahyang Ise. Hah? Sami saq ngelo, buye TV, pangpung, pangpung, lemaq, mbe meliq kakaq lemaq. Jok tu, ni, nah. Oh, lemaq. Ruang tandang kupi lemaq, lemaq, au. Au, aneh, aneh. Hah? Ite ngeraos kan? Laguq main idap. Ngeraos. No. Nah, malik uleq jam 3 perek menah, bepisiq. No. Hah? No. Kakaq, kakaq. No. Lebih nikmat malik. No. Ape ati? No. Hah? Iye, entan sembahyang, baruq nikmat di hadapan Allah. Am ndaq mbace-mbace jaq. Coba silaq bace leq jujun bapak. Buku bace. Hah? Ndeq naran ndeq telengoh, senoh. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki sembahyang niki adalah munajat. Ngeraos atau bepisiq. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngeraos. Bepisiq malik. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Insyaallah nikmat sembahyang. Au masih ngeraos babar-abar jan ndeq muah, ndeq mat. Ha, masih membace. Pedas? Niki aran munajat. Paham, Ibu? Nah, saq keempat, tabdil. Tabdil niki artin berganti-ganti. Tabdil asal kalimat baddala yubaddilu tabdil, mengganti. Jadi, tabdil niki mengganti pandangan. Maksud mengganti pandangan, kuntu lahu sami'an wa basiran wa kalaman wa hayatan. Aku baginya, bagi Allah. Basiran, penyerioq. Penyerioq keni ndeq pengingat kaku. Ai dalem ati. Dah juluq. Boyaq juluq. Boyaq jalan juluq. Boyaq jalan juluq ni. Tabdil, berganti pandangan. Nah, mangkin kan baruq Mi'raj niki naik, nggih. Mangkin tabdil mengganti. Tabdil mengganti pandangan. Nimin tenganjeng napi tebace? Fatihah, nggih. Baruq fokus perhatian diriq jok nganjeng. Nimin tebace Fatihah, fokus perhatian bace Fatihah. Nimin tepindah jok ruku, fokus perhatian jok ruku. Nyengken saq ruku niki, nyengken tebace subhana rabbiyal, fokus bacaan, bace subhana rabbiyal. Nimin selesai pindah berganti ruku jok nganjeng iktidal. Ha? Niki dengan tabdil, perhatian. Kemudian nimin iktidal niki nganjeng berganti pindah jok sujud. Nah, pindah jok sujud niki teparan tabdil. Nah, berarti berganti-ganti pandangan batin, pandangan zahir tiang pelungguh niki, care berembe, care tebegerak awak. Ha? Nganjeng pindah jok ruku, perhatian. Nimin ruku jok iktidal sami Allah, perhatian. Nimin iktidal jok sujud, perhatian. Pindah-pindah. Kemudian pindah jok tokol, perhatian care terokol. Berarti niki wah teparan sembahyang tabdil, mengganti, berganti-ganti pandangan. Sehingga kelambian tiang pelungguh niki araq sebahagian batur sembahyang ndeq nuah araq tabdil, ndeq perhatian. Ha? Asen nganjeng doang, ndeq nuah perhatian diriq ruku. Ndeq perhatian diriq iktidal. Sujud ndeq perhatian diriq, bacaan ndeq perhatian. Akhir ndeq tao inget. Ha? Ndeq sadar sembahyang. Amun ndeq sadar sembahyang, berarti ie ngelamang wah angen. Ha? Ndeq teindeng di tenganjeng, ruku ndeq teindeng, sujud ndeq teindeng, tokol ndeq teindeng, akhir bacaan salaq tu tebace. Nyengken tahiyat Fatihah bace, nyengken nganjeng tahiyat bace. Kembe, sengaq ndeq nuah pindah-pindah. Pedas? Nah, ie kenen tabdil. Nah, amun secara ilmu tarekat, tabdil niki pandangan batin. Pandangan batin. Jari, batin tiang pelungguh niki pindah-pindah angen. Ye. Ini kadang-kadang anget niki wah jok peken, pindah jok bangket, Pindah jok pawon, pindah jok kesune, pindah jok terong. Pindah-pindah kan. Nah, mangkin tiang pelungguh niki selapuqan alam niki, apakah bale, apakah peken, apakah pawon, apakah sebie, apakah segala macam, pindah jok Allah. Batin tiang pelungguh niki pindah jok Allah. Angen ingetan pindah jok Allah. Pedas? Nah, niki teparan tabdil. Nah, iye saq keempat. Nah, kemudian saq terakhir. Tuh, wah. Saq terakhir, nggih. Saq terakhir mangkin, amun takbir kan angkat ime, nggih. Allah. Hakikat angkat ime niki ite piaq huruf Allah. Huruf Allah niki araq empat, alif, lam, lam, ha. Niki adalah lam, niki adalah lam, niki adalah ha, nganjeng niki adalah alif. Dan yang kedua, hakikat Allahu Akbar angkat ime niki tawakal. Napi tawakal? Ite nyerah. Ha? Baraq dengan perisian. Oh, men angkat ime wah nyerah, wah. Ha? Wah ngalahan. Iye masih hakikat tiang pelungguh niki menghadap Allah, berangkat jok Allah. Nah, ketika tiang pelungguh niki berangkat jok Allah, menuju Allah, nyengken angkat ime berarti ite nyerah, ndeq naraq apa-apa. Ndeq naraq cerite dengan takbiratul ihram berenggem. Allah. Pastin lepas. Nah, lepas niki berarti ite nyerah, ndeq naraq apa-apa. Hah? Pedas? Nah, iye ampun mangkin hakikat angkat ime niki adalah tawakal kepada Allah. Al-i'timadu 'alallah, berpegang, bersandar kepada Allah. Adin saq betul-betul tiang pelungguh niki bersandar. Sengaq mbaq lueq manusie bersandar selain siq Allah. Pertame, araq batur bersandar at-tawakkul, at-tawakkulu 'alal shadiqihi. At-tawakkulu 'ala shadiqihi, berpegang, bersandar, serah diri jok sahabat, jok batur. Batur niki lueq. Ha? Apakah ie jari bos, apa jari kepala bagian, apakah ie sugih, apakah bedoe pangkat jabatan, serah diriq jok to. Ie wah jaq atur. Nah, berarti niki sebahagian manusie tawakal jok sahabat. Saq kedue, at-tawakkulu 'alal mal. Tawakal serah diriq jok harte bende. Ha? Amun masih beronggoq bonjok-onjok gabah tie jaq tenang bae adiq, ndeq taq susah. Berarti sin serah irup mate ndeq gabah. Yen. Girang meno? Saq kedue, saq ketelu, at-tawakkulu 'ala sihhati. Tawakal serah diriq jok kesehatan. Wah mantep, wah keyakinan, sehat niki jaq beng ie mangan, ie beng datengan rezeki. Pesen ke seninaq ke malem, kepeng wah bis, tenang bae adiq. Saq penting sehat, jaq meroyek lemaq, mauq tekepeng. Ape dimen perak menah musakit tian. Tepejengeq si neneq. Yen. No. Nah, iye ampun mangkin tiang pelungguh niki tawakal 'alallah. Tawakal kepada Allah. Amun taq masih tawakal serah diriq saq telu baruq niki tepejengeq si neneq. Tawakal jok manusie, tawakal jok sahabat, tawakal jok batur, tepejengeq. Kang girang, Ibu? Girang tunang begawe? Girang. Mesen kadang-kadang ndaq mangan liti. Atau begawe baris tu tetep mangan. Girang. No. Pesen ke semamaq. Am kembe bekelor oleh ti, oleh Bali uni. Laguq lapah, angkaq tu baris tak mangan uni. Ape dah tu saq begawe, piring doang begeronteng. Nasi-nasi di daraq, nu payu lapah. Tepejengeq te siq neneq, nu. Ie kembe, sengaq tawakal jok epin megawe. Pedas? Amun lapah jaq ngelor, be uleq bale. Ah, kembe angenan nasi batur leq. Dah kenyaq begawe, belum tentu dah ngembe. Hah? Gilam pada nike? No. Engkah. Hah? Engkah angenan. Ane kembe angenan nasi batur. No. Ngelor leq bale amun araq nasi, no. Ya. Nah, niki ie aran tawakal ala sadiqihi. Serah diri, bergantung, bersandar jok batur. Hah? Ndeq tebeng. Ie wah kendetan doang ni. Ie wah doang ni. Hah? Wah doang. Ne ngangen tapi ngelor. Begerompeng piring. Makan-makan di narak. Berempeng ie piring niki ie timpes. Isi kadu lima kelemaq. Nah, saq paling solah tawakal alal Allah, serah diri jok Allah. Angkaq kalah beratut tiang saq julu. Bobo. Bobo. Hah? No. Araq sipat, 10 sipat ie saq solah. Sipatul mujahidin. Sipatul zahidin, sipatul mutawakkilin, sipatus solihin, 10 sipat nie, bobo. Ha? Ndeqman araq sekeq, ndeq mauq siq tejauq siq ite. Basen ulama, ie turut basen. Dakaq-dakaq jaq ndaraq selanen, laguq solah kelakuan. Hah? No. Mbe ie sipat nie, sifatuz zahidin, la yazalu jai'an. Ndin wah besuh. Wah serioq besuh. No, tetep kepestian. Ape saq nyaq besuh endah? No, ndeq bedoe gabah. No. Kepeng ndeq bedoe. Amun saq kasihan, pelungguh Sultan Ambon, ie ampun mauq mangan. No. Yen. No. Sifatuz zahidin, sifat orang-orang yang zahid, zuhud. No. Hah? Sifatus mujtahidin, sifat orang yang berjuang, yang jihad. Mujahadah. Ha? La yanamu illa qalilan. Ndin wah tindoq, kecuali sekecet tindoq. Ndin wah dait tindoq endah. Ha? Coba laun praktian. Sugul jam 2 nyengke congok. Sugul jam 3 nyengke lampaq-lampaq. No. Sugul jam 4 nyengke berandangan kance batur. Piran tidem. No. Ndin bau siq jauq siq ite. Ie pun base ulama, yanbaghi alal mu'min, sayugianya sepatut orang mukmin itu adalah adeq saq turut nie. No. Oh, ndeq turut besengkaro. Hah? No. Iza safara, apabila musafir, ha? Lam yatazawwad. Amun kelampan jauq, ndin wah jauq sangu. Coba. Ndin wah jauq sangu nie. No, agup-agup jauq kaputan ndin araq. Lampaq jaq lampaq, wah nie, no, bobo. Ha? No. Yen. No. Iza mata lam yuras. Amun mati, lam yatruk mirasan. Amun mati, ndin araq pengadeq-adeq. Tenang mati nie. Ha? Ndin araq pengadeq-adeq. Anak adeq selanen, ndeq araq selanen. Pedas? No. Ite saq serembat mati. Nah, ha? Ite saq serembat mati, harte bende telueq. Yen, amun ie jaq tenang mati. Lam yatruk mirasan, ndeq araq pengadeq napi-napi. No. Hah? Angka masih kalah. Nah, niki entan lemaq sambung.